السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أكرمنا بأمة مكرمة وأحيانا ببلد بركة، يعني Aceh Serambi Makkah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعه إلى يوم القيامة. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه فأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. Banbandum pujoe beuseureuta syukur saban sabe geutanyoe peuleueh keu Po teu Allahu Rabbul Ghafur, nyang mana oleh Allah nyang ka lheueh neupeuleubeh geutanyoe bansa Aceh deungon padum-padum boh keuleubehan nyang meuleubèhi daripada keuleubehan dan istimewa nyang dibri lé Republik Indonesia untuk Aceh. Antara laén ialah Allah neupeumulia geutanyoe deungon umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umat nyang paleng hebat, sampai-sampai Allah neumeujanji han ilée Allah peutamong dalam syeuruga teuleubeh awai ubena umat nabi nyang laén. Sigohlom Allah Ta'ala neupeutamong dalam syeuruga teuleubeh dilée geutanyoe kheueh umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang keudua, seucara khusus keu geutanyoe bansa Aceh, Allah neupeuleubeh deungon bansa nyang ka geuthée lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beuseureuta sahabat. Teuingat ulôn tuan, dalam saboh riwayat asar neukheun lé sahabat, "Idza sami'ta Samudra Pasai, fantasyiru ilaih, fa innaha katsirun min auliya'illahi ta'ala wa ulama'illahi ta'ala wa syuhada'illahi ta'ala." Sahabat Rasulullah dilée neupeusan keupada seusama sahabat, "Apabila gata deungoe singoh na saboh nanggroe, nan nanggroe nyan Samudra Pasai, maka kunjungi olehmu keupadanya, kareuna di dalam nanggroe nyan ramé that lahé aulia-aulia Allah, ulama-ulama Allah, dan syuhada-syuhada nyang tem dangkong peukong agama Allah Subhanahu wa Ta'ala." Maka insya Allah, Hana laén nanggroe donya nyoe samudra pasé seulaén daripada Aceh, insya Allah. Seulaweuet beuseureuta saleuem saban sabe geutanyoe peuleueh keu pangulée alam, Nabi geutanyoe nyang cukôp rayeuk di donya dan di akhirat, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga dan sahabat beliau sekalian. Nyang ka lheueh le that-that neukeubah naseuhat-naseuhat penting kepada umat, wasiat-wasiat istimewa, peusan-peusan khusus, leubeh-leubeh geutanyoe umat nyang meuhudeb bak ujong donya keuneuk kiamat, sibagoe umat nyang sangat that le menghadapi rintangan dan tantangan, ujian demi ujian, propaganda demi propaganda, bak geutanyoe peuseulamat agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leubeh-leubeh lom, peue nyang teungoh geutanyoe rasa di Republik Indonesia dan peue nyang teungoh geutanyoe kalon nonton ngon mata keupala, meunan cit tadeungoe deungon keupinyueng nyang na bak ulée dua ôn, Republik Indonesia uroe nyoe di ambang pintoe leunyapnya agama Islam, di bai-bai jaroe bak mata geutanyoe akan diucapkan oleh Islam, "Selamat tinggal Islam, wahai bangsa Indonesia." Maka insya Allah lewat dakwah bak malam nyang berbahagia raya nyoe akan ulôn tuan baca padum-padum boh peusan-peusan Rasulullah tersebut keu geutanyoe. Seumoga insya Allah bandum asoe seuramoe Meukah, leubeh-leubeh geutanyoe nyang na di Gampông Balai Tunong, Dayah Syarif Busu nyang mulia raya nyoe dan sekitarnya akan neupeuseulamat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dari ubena fitnah donya dan akhirat nyang teungoh meurajalela di bumoe nyang fana nyoe. Nyang ulôn tuan muliakan, gurée-gurée, abu-abu, abon-abon, abi-abi, abati-abati, walid-walid, teungku-teungku, pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan majelis taklim nyang na di Gampông Balai Tunong Dayah Syarif nyang mulia raya nyoe dan sekitarnya, selaku juru penyelamat generasi penerus bangsa Aceh ukeue, deungon beureukat keureuja keuras ureuëng nyan uroe dan malam, neutem peuteubleuet mata aneuëk cucoe geutanyoe, neutem peuturi Tuhan nyang seubeunarnya Tuhan, neutem peuturi Nabi nyang seubeunarnya Nabi, neutem peuturi teuh nyang hak dan teuh nyang batil. Insya Allah, aneuëk cucoe geutanyoe nyang na di Busu nyang mulia raya nyoe akan jeuet keu aneuëk cucoe nyang carông bak jipeutimang agama Allah Subhanahu wa Ta'ala di bumoe Aceh, dang-dang donya neugulong lé Allah, yaitu kiamat, sekaligus akan jeuet keu aneuëk cucoe nyang carông bak jipeutimang nanggroe jih Aceh Seuramoe Meukah, pusaka indatu jih akan han dibalek meunjadi seuramoe Yahudi, insya Allah, akan han dibalek meunjadi seuramoe Nasrani, insya Allah, akan han dibalek meunjadi seuramoe PKI, insya Allah, akan han dibalek meunjadi seuramoe sabu-sabu, insya Allah. Dan juga ulôn tuan muliakan, ukeue nyang teuhoreumat, bapak-bapak dari Muspika Plus Kecamatan Mutiara nyang mulia raya nyoe, dan juga ukeue nyang teuhoreumat Teungku Geuchik Gampông Dayah Syarif nyang mulia raya nyoe, dan juga ukeue keupala dusun, yaitu Meulasah Balai Tunong Dayah Syarif nyang mulia raya nyoe, dan juga ukeue nyang teuhoreumat Teungku Imum Meulasah ban lhée boh meulasah, dan juga ukeue nyang teuhoreumat Keutuha Peumuda dan ubena peumuda dan peumudi Gampông Dayah Syarif nyang ka lheueh neumeususah payah, neuprah pikeran neuseumike, neuprah teunaga neukeurija, neuprah hareuta neusumbangkan deumi ngon teulaksana saboh acara nyang cukôp mulia bak Allah malam nyoe, tapeurayeuk syiar Allah, lahirnya junjungan alam, Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan juga ukeue nyang teuhoreumat bandum ureuëng tuha gampông, baik nyang na rôh lam peurangkat desa, meunan cit nyang hana rôh lam peurangkat desa. Dan ulôn tuan muliakan bandum kawôm mak, kawôm ayah, aduen dan adoe, inong dan agam, tuha dan muda, baik asoe lhok Dayah Syarif sendiri, meunan cit jamé teuka nyang ka trok neupeunuhi halaman meunasah Balai Tunong Dayah Syarif nyang mulia raya nyoe, dalam rangka geutanyoe jak tuntot ridha Allah, neujak deungoe sikrek dua naseuhat agama nyang berkenaan deungon lahirnya junjungan alam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, meunan cit sikrek dua masalah informasi penting perkembangan akhir zaman, meunan cit hal wa sya'an Republik Indonesia nyang peureulée geutanyoe teupeue bersama, supaya bandum geutanyoe nyang na jak bak dakwah malam nyoe akan tateumeung peusiab droe bacut teusapo untuk tahadapi malapetaka-malapetaka besar nyang ka teudong-dong dikeue geutanyoe, dipreh geutanyoe hana treb lé, insya Allahu taala. Maka mak, abu, aduen adoe, syedara bandum, tameudoa bak Allah, dakwah malam nyoe beujeuet keu dakwah beuna hikmah, beumeumakna, dan beuna peue neupuwoe eunteuk watée neuwoe, bék neuwoe soh, insya Allah. Kru seumangat, masya Allah. Alhamdulillah, ka seuleusai mukaddimah. Nyan éh nan u likot geukheun mukaddimah. Nyoe óh noe ukeue inoe geukheun mukad ubat. Supaya ngon meukleh-meukleh antara mukaddimah ngon mukad ubat. Teuman, sigohlom sineuk dua ubat lôn tuan kirém lam punyueng droeneuh mak meutuwah abu nyang mubahgia malam nyoe. Teuleubeh dilée, jaroe 10 ateueh jeumala, ngon dada lapang teuhah raya, meuribée meuáh ulôn tuan lakée bak syedara, soe tuoh, barangkali keuhadiran lôn tuan bak panggong dakwah droeneuh malam nyoe, le nyang han cocok ngon seulera droeneuh nyang na di Dayah Syarif dan sekitarnya. Tapi tameudoa bak Allah, adak jeuet beucocok. Kareuna nyang ulôn tuan kirém keu droeneuh malam nyoe, insya Allah, padum-padum neuk ubat peunteng nyang tameudoa bak Allah beumujarab, nyang peureulée neudeungoe dan wajéb ulôn tuan sampaikan, supaya ulôn tuan bék geutuntot lé lé Allah Taala singoh di akhirat. Peue nyang ulôn tuan teupeue ala kadar, ka lheueh ulôn tuan sampaikan keupada droeneuh jamaah dakwah nyang teuhoreumat. Na tinggai peunghormatan. Kareuna hana geutuléh ikeue ulôn tuan, han item teuingat, sabab hana meuawa. Sabe lôn tuan peusan bak Radio Mutiara, neutuléh siôn nyang keue ateueh podium neupeudong. Nyang bahwa malam nyoe dakwah nyang na di Gampông Balai Tunong, Dayah Syarif, geubantu seubarkan oleh Radio Mutiara FM Beureunuen, meunan cit meulalui FB Mutiara Aceh nyang ka geulambong geuhambo suara ulôn tuan sampoe trok u luwa nanggroe bansigom donya. Maka kru seumangat kata-kata keumuliaan ulôn tuan keupada kru dan operator Radio Mutiara Beureunuen. Mudah-mudahan Radio Mutiara beujeuet keupada mitra keureuja amar ma'ruf nahi mungkar nyang na di Seuramoe Meukah Aceh, insya Allah. Mak, abu, aduen adoe, syedara bandum asoe syeuruga, nyoe dakwah malam nyoe lôn tuan bi thée bacut bak droeneuh sigohlom panjang lebar. Naseuhat deumi naseuhat bak ulôn tuan sikrek dua. Nyoe dakwah malam nyoe beda bacut ngon dakwah-dakwah pat laén. Pat beda, nyoe malam nyoe hana meuayang, hana meukra, dan bak ulôn tuan hana lé lôn meulagu. Nyoe lôn bi thèe leubeh awai. Droe-droe nyang jak dakwah malam nyoe, nyang reuncana neukeuneuk jak deungoe lucu, neukeuneuk jak deungoe lagu bak ulôn tuan, nyoe jaroe 10 ateueh jeumala lôn tuan lakèe meu'ah. Droeneuh bèk keucewa, hana teualah nyan bak ulôn tuan. Leubeh-leubeh nyang neukalon suara, nyang neudeungoe suara ulôn tuan ka hana lé kabeh. Nyoe su ka meusigoe-sigoe ngon nafah ka iteubiet, hana lé. Kadang cit malam nyoe, abéh dakwah malam nyoe, abéh su-su. Tapi alhamdulillah dan insya Allah, berhubung lôn tuan kalon sound system agak leubeh membantu neubi lé Allah, jroh sound system paket daripada Radio Mutiara. Rupanya lagak cit sound system droeneuh. Pakon hana neupeuteubiet baroekon? Bèrèh, bèrèh, bèrèh. Mak, Abu, aduen adoe syedara bandum. Nyoe malam nyoe, dosis ubat agak tinggi bacut, lôn lakèe meu'ah. Bèk teukeujot-teukeujot neunteuk watèe neujieb ubat lôn tuan kirém. Bèk teugeupak-teugeupak neunteuk. Pakon kreueh? Gara-gara uroe nyoe mak meutuwah dakwah di Seuramoe Meukah, bahkan ban saboh Republik Indonesia, tadeungoe meulalu dakwah habaib-habaib, beurarti uroe nyoe ka mulai dakwah menyelamatkan akidah umat nyang na di Republik Indonesia. Maka, dang-dang tapeumeu'en pideueng, uroe nyoe tapeumeu'en su ilèe bak ujong pideueng. Nyoe dang-dang tapeumeu'en pideueng hana treb lé. Maka, nyoe ulôn tuan mulai peumeu'en su ilèe bak ujong pideueng. Insya Allah, hana treb lé akan tamulai deungon pideueng, insya Allah. Maka mak, Abu, aduen adoe syedara bandum asoe syeuruga, nyoe malam nyoe dakwah peunyelamatan akidah. Apabila bak dakwah uroe nyoe hana beutôi-beutôi taglong jeuneurôb nyang kong, dan hana beutôi-beutôi tapeuék pageue kawat duroe untuk tapeuseulamat akidah umat, akidah geutanyoe umat Islam nyang na di Seuramoe Meukah dan di Republik Indonesia, maka dikhawatirkan geutanyoe mak meutuwah hana treb lé akan takeubah agama Islam. Pakon meunan lôn tuan peugah? Ban-ban nyoe lôn tuan deungoe informasi mak. Ka meuulang lom beurita ata jameun lôn tuan peutrok bak dakwah-dakwah barokon. Peue? Di Banda Aceh. Ka lom meuteumeung bak rumoh sikula-rumoh sikula, dipeukristen aneuk-aneuk umat Islam asoe bumoe Seuramoe Meukah. Yes. Wali kota Banda Aceh uroe nyoe ka sibok lom deungon masalah kristenisasi. Allahu Akbar. Beurarti uroe nyoe mak meutuwah Abu nyang mubahgia, seurangan keupada geutanyoe Ahlussunnah wal Jamaah, umat Muhammad, nyang beutôi-beutôi akidah nyang jeulaih di Seuramoe Meukah, bahkan di Indonesia, teungoh diseurang lé musoh Islam, kiri kanan, depan beulakang, atas bawah. Geutanyoe mak meutuwah uroe nyoe ka meusungkop-sungkop. Maka uroe nyoe peureulée droeneuh teupeue mak meutuwah Abu nyang beubahgia. Ubena kafé-kafé bansigom donya, meunan cit munafék-munafék ban saboh donya, Iblih dan syaitan ka ipeusaboh droe jih untuk peuhanco Islam dalam waktu dekat, gara-gara untuk bék berhasil terbaiat Imam Mahdi di Masjidil Haram, di binéh Ka'bah, towa makam Ibrahim nyang hana treb lé. Akan tetapi, insya Allah, Allah menjaga kelanggengan Islam, walau memang umat Islam agak sedikit merasa kesengsaraan, bacut geutanyoe mak meutuwah tarasa peudeh bak tapeuseulamat akidah. Allah tetap menyelamatkan Islam sampai Imam Mahdi neubaiat di Masjidil Haram, di binéh Ka'bah, towa makam Ibrahim, insya Allah. Termasuk Nyoe khanduri mulod. Nyoe khanduri mulod teungoh diseurang. Lôn tuan kalon meulalui FB-FB, YouTube-YouTube. Ramé that-that ka peuleumah jumoh. Aneuk manyak baroesa ban lahé, jak sikula u Mesir dua uroe, baca buku agama dua boh, woe keunoe u Aceh, ka peu-ustad-ustad droe, pampang jumoh bak YouTube, pampang jumoh bak FB, peukabeh ulama-ulama Allah nyang na di bumoe Seuramoe Meukah. Peukabeh Abu Mudi, peukabeh Abu Tumin, peukabeh Abu Paya Pasi, peukabeh Abu Kuta Krueng. Laknatillah, Wahabi haram jadah. Ka peugah khanduri mulod bid'ah. Buet-buet nyang geupeubuet lé ulama-ulama bansigom donya nyang Ahlussunnah wal Jamaah, ka peugah bid'ah. Ka peugah ulama sesat menyesatkan. Nyoe malam nyoe dong beukong. Apabila na kah Wahabi di sinoe di sekitar Busu, pukiak geulinyueng. Deungoe, toh sebenarnya ahli bid'ah nyang sebenarnya. Peu kheueh ulama-ulama Ahlussunnah wal Jamaah ahli bid'ah, atau kah ahli bid'ah? Supaya nyoe geutanyoe nyang na jak bak dakwah malam nyoe geutaturi toh nyang sebenarnya nyang beutôi. Bék salah pajoh. Leubeh-leubeh nyoe geutanyoe nyang hana jak beuet, nyang muda-muda, nyang dara-dara. Nyan HP ubé-bé tapak sipatu sapo dum bak jaroe. FB tiep malam. Ka nyan, YouTube tiep malam. Apabila hana lôn glong jeuneuroe piangkong, lôn peugét pageue nyang jeulaih meulalui panggong dakwah, gata-gata adoe meutuwah nyang muda-muda, nyang dara-dara, han seulamat, han seulamat. Salah cok iéleumé. Maka jaga beugét. Peue nyoe khanduri mulod hana geuyue lé Allah lam Quran? Peurayeuk uroe lahé Nabi, peue nyoe hana geuyue lé Allah lam Quran? Peue nyoe hana geuyue lé Nabi lam hadis? Sahabat-sahabat, peue nyoe hana pernah berkomentar teuntang sunnahnya peurayeuk uroe lahé Nabi? Nyoe malam nyoe ci deungoe toh nyang beutôi. Mak, abu, aduen-adoe syedara bandum asoe syeuruga. Hai. Ka siap neudeungoe dakwah? Hah? Sabab lôn kalon na padum-padum droeneuh nyang na aneuëk di Geuniréng, lalée ngon aneuëk. Hana neudeungoe talôn peugah. Hai. Nyoe iéleumé malam nyoe meunyoe bit silap bak neudeungoe, hana konsentrasi nyang jeulaih, hana kontinu neudeungoe, neuikuti per kalimat. Nyoe droeneuh hana jeulaih eunteuk watée neuteurimong, hana jeulaih neuteurimong. Reumbang tapeugah, reumbong tamong, bambang tapeugah, bambong lam ulée. Maka deungoe beugét, beugét that-that neudeungoe. Ci tulông deungoe saboh ayat Allah Subhanahu wa Taala. Barokon lôn tuan baca surat Al-Hajj ayat 52. Radio Mutiara ka seuréng geuhambo asoe lam surat Al-Hajj ayat 52, dan ka geuakui lé ubena umat Muhammad Ahlussunnah nyang na di Seuramoe Meukah meulalui WA-WA dan FB, meunan cit balasan bak radio. Geuakui ka beutôi, beurati Ahlussunnah wal Jamaah nyang khanduri mulod, itulah yang benar adanya. Nyoe malam nyoe, ulôn tuan baca ayat laén. Bék lé surat Al-Hajj ayat 52. Ci tulông buka surat Al-A'raf ayat 157. Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه. واتبعوا النور الذي أنزل معه فأولئك هم المفلحون. Nyan ayat Quran, surat Al-A'raf ayat 157. Peue makna? Maka orang-orang yang beriman mereka itu dengannya Muhammad. Nyan hi nyan diwoe keu Muhammad. وعزروه, dan mereka memulia ia akannya Muhammad. ونصروه, dan mereka membantu perjuangannya Muhammad. واتبعوا النور الذي أنزل معه, dan mengikut oleh mereka itu akan cahaya-cahaya allazi yang diturunkan oleh Allah besertanya Muhammad. فأولئك هم المفلحون, maka mereka orang-orang yang mendapat kemenangan di sisi Allah. Berarti kita adalah orang yang menang, insya Allah. Ahlussunnah wal Jamaah, ureuëng nyang meunang neubi lé Allah. Pakon? Geutanyoe nyang pertama meuiman kepada Allah dan meuiman kepada Rasulullah. Ureuëng meuiman kepada Rasulullah, ureuëng nyan geupeurayeuk Nabi. Peurayeuk Nabi sama deungon teumasok dalam peurayeuk uroe lahé Nabi. Beutôi? Peurayeuk uroe lahé Nabi sama deungon peurayeuk na. Peue cit peugah hana lam ayat Quran, binatang haram jadah paléh Wahabi ceulaka. Hah, maka bék keunong peungeut droeneuh. Bék keunong peungeut. Soe peugah hana ayat peurayeuk uroe lahé Nabi? Hah, peurayeuk uroe lahé Nabi sama deungon peurayeuk Nabi. Beutôi? Nyan keunan, ونصروه, dan kita juga membantu perjuangannya Rasulullah. Kiban pembantu perjuangan Rasulullah? Deungon tapeuudeb syiar Allah, peurayeuk uroe lahé Nabi sama deungon peurayeuk Islam. Soe peugah? Saidina Umar bin Khattab menyatakan. Deungoe. Saidina Umar bin Khattab dalam kitab An-Ni'matul Kubra karangan Syekh Ibnu Hajar Al-Haitami, aulia Allah nyang karang kitab, peue neukheun? Saidina Umar menyatakan, من عظم مولد النبي صلى الله عليه وسلم فقد أحيا الإسلام. Sibarangkasoe tem peurayeuk uroe lahé Nabi sallallahu alaihi wasallam, ureuëng nyan ureuëng peuudeb Islam, ureuëng nyan ureuëng peurayeuk Islam. Berarti tapeurayeuk Islam lé geutanyoe, tapeuudeb Islam lé geutanyoe, sama dengan membantu Rasulullah. Binatang Wahabi nyang peugah hana. Nyan na tu. Peugah sahabat-sahabat hana berkomentar geuyue peurayeuk uroe lahé Nabi, geuleupah teugom. Jak beuet tan sapeue han ka peugah haba. Ureuëng nyang peubid'ah peurayeuk uroe lahé Nabi sama dengan nyan ureuëng peumaté Islam. Beutôi? Beutôi? Nyan ka deungoe hai Wahabi paléh keuh. Hah? Pakon ureuëng nyang hana peurayeuk uroe lahé Nabi, ureuëng nyan ureuëng peumaté Islam? Karena gadôh syiar, gadôh syiar. Nyang keujeuet wajar-wajar mantong, ya hai? Neusipeurati gampông-gampông nyang ka ikelola lé Wahabi, neusipeurati tiga. Ya hai? Neusipeurati. Seungab blem-blom syiar Allah. Khauri mulod hana lé, seulaweuet keu Nabi hana lé, ureuëng maté lagée kaméng maté. Beutôi? Tilikin tan lé, seunujoh tan lé, sapeue tan lé. Tok saboh sagai nyang ijaga lé Wahabi, seumbahyang teupat waktu berjamaah. Eh, peungong, saboh peungong. Gadôh seumbahyang teupat waktu, gadôh syiar. Beutôi? Saboh teuk ikubah lé awaknyan. Nyan hai? Atau saboh teuk nyang ikubah lé awaknyan, laén ka abéh iboh. Peue tanda? Wahabi adalah antek-antek Yahudi untuk peugét perpecahan Islam dari dalam, supaya umat Islam ngon jiôh bacut-bacut dari agama Allah, ngon jiôh dari cinta keu Allah, ngon jiôh dari cinta keu Rasulullah. Supaya ngon bagaih jeuet jipeuhanco lé Yahudi, nyan tujuan Yahudi. Nyan keuh jeuet dicipta Wahabi. Meunyoe na reuncana neukeuneuk ateupeue pat riwayat udeb Wahabi, pakiban seujarah timoh Wahabi, neujak bak lôn, jak teumanyong, neujak bak lôn. Neujak bak lôn, nyan hai. Rab sijeungkai tubai buku. Rab sijeungkai tubai buku. Nyang jelaskan adalah ulama-ulama tuha Jazirah Arab. Pat timoh Wahabi, bahkan na Wahabi. Nyang keujeuet uroe nyoe hai, di Arab Saudi, semenjak Raja Salman menjadi raja, Masya Allah, bersama-sama dengan anaknya Muhammad bin Salman, ka geurazia buku-buku nyang dikarang lé tokoh-tokoh Wahabi, ka mulai geurazia bacut-bacut. Ka mulai geujak piléh bak perpustakaan-perpustakaan di Arab Saudi, bahkan di Yaman ka mulai, di Qatar ka mulai, di Mesir ka mulai. Peusaho mandum buku-buku nyang dikarang lé tokoh-tokoh Wahabi, pasoe lam umpang, peukab apui, dot. Karena pakon? Raja Salman ingin mengembalikan akidah Arab Saudi lagée masa Khilafah Utsmaniyah. Muhammad bin Salman menyatakan, paham Wahabi yang sudah lama bertetap dimeuduek di Arab Saudi, ini adalah salah total, ini adalah yang sesat menyesatkan. Muhammad bin Salman yang menyatakan. Allah, Allah, Allah. Meunyoe meunan, ai. Wajar uroe nyoe, ubena Wahabi-Wahabi teungoh ikeureuléng-keureuléng seuramoe Meukah, ikeuneuk jak duek keunoe. Karena di Meukah ka mulai geutiyeub lé Raja Salman. Maka geutanyoe ureuëng Aceh waspada, waspada. Mat kong. Khanduri mulod, beuraya-raya. Hana khauri nyang paleng raya di donya nyoe seulaén daripada khauri mulod. Khauri mulod nyang paleng raya. Nyan neukalon. Pakon? Karena Rasulullah menyatakan dalam saboh hadis, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajmain." Hana lôn anggab iman gata sempurna, kheun Nabi, sigohlom gata mencintai akan ulôn melebihi daripada mencintai dua maku gata. Ka sigoe geutakan lom lé Nabi, hana lôn anggab iman gata sempurna, sigohlom gata mencintai akan ulôn melebihi daripada mencintai aneuk cucoe gata. Keu sigoe teuk geutakan lé Nabi keu lhée, hana lôn anggab iman gata sempurna, sigohlom gata mencintai akan ulôn melebihi daripada mencintai manusia lain sekalian alam. Berarti cinta keu Nabi harus leubeh rayeuk daripada ubena cinta-cinta nyang laén. Beutôi? Beutôi? Ah, berarti hanjeuet leubeh rayeuk khauri peukawen aneuk ngon khauri mulod. Uma pakon meunan neucok keusimpulan Teungku? Meunyoe mantong rayeuk khauri peukawen aneuk ngon khauri mulod, sama deungon geutanyoe mantong leubeh cinta keu aneuk ngon keu Nabi. Beutôi? Yes. Sulông abéh sitok ngon gara-gara tacah-tacah Wahabi. Sabab asai ka trok bak bab nyoe ilông, asai ka trok bak bab nyoe, nyan jaroe-jaroe, gaki-gaki, gatai, gatai, gatai. Nyang bék sagai-sagai deuh lawan ikeue, kabéh, kabéh, kabéh. Nyang keujeuet mak, abu adoe adoe syedara bandum asoe syeuruga. Pertahankan khanduri mulod di Aceh. Pertahankan. Nyoe lah akidah nyang beutôi, nyoe akidah nyang nyoe, dan nyoe acara nyang beutôi-beutôi ridha Allah, yaitu paham Ahlussunnah wal Jamaah. Na peureulée deungoe lom, ya hai? Ya hai? Saidina Utsman bin Affan menyatakan dalam kitab An-Ni'matul Kubra juga nyang neukarang lé Syekh Ibnu Hajar Al-Haitami, peue neukheun lé Saidina Utsman bin Affan, "Man anfaqa dirhaman ala qiraati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, faka'annama syahida ghazwata Badrin wa Hunain." Sibeurangkasoe jitem meunafakahkan, jitem sumbangkan saboh dirham péng bak peurayeuk uroe lahé Nabi, baca Barzanji, baca seujarah lahé Nabi, maka mak, ureuëng nyan geupeugah lé Saidina Utsman, seolah-olah mereka berada bak dua boh prang rayeuk, yaitu Prang Badar dan Prang Hunain. Masya Allah, raya that-that pahala. Nyoe aneuk-aneuk muda nyang ka lheueh sumbang péng bak peugöt dakwah malam nyoe. Ureuëng tuha nyang ka lheueh sumbang péng bak peugöt dakwah malam nyoe. Nyoe bandum geutanyoe meurumpok pahala bak Allah, lagée na dalam Prang Badar dan Prang Hunain. Masya Allah. Deungoe lom. Saidina Ali bin Abi Thalib menyatakan, "Man azzama maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa kana sababan li qiraatihi, la yakhruju minad dunya illa bil iman, wa yadkhulul jannata bighairi hisab." Peue makna? Saidina Ali menyatakan, sibeurangkasoe tem peurayeuk uroe lahé Nabi, dan gara-gara tapeurayeuk uroe lahé Nabi, geutanyoe jeuet keu saboh seubab tabaca riwayat lahé Nabi, maka ureuëng nyan hana keuluar daripada dunia keucuali deungon iman. Maté geutanyoe seulamat, Masya Allah. Óh lheueh nyan neukheun lom lé Saidina Ali, "Wa yadkhulul jannata bighairi hisab." Ureuëng nyan tamong syeuruga deungon hana geuhisab, ya Allah. Mulia that lagoe ureuëng peugöt khanduri mulod. Allah, Allah, Allah. Na nyang rencana lawan malam nyoe? Na rencana jak lawan, jak keunoe, jak keunoe. Saboh teuk, qalal Imamul Ma'ruf Al-Khurukhi fi kitabihi, "Man hayya'a ta'aman li ajli qiraati maulidin Nabi wa jama'a ikhwanan." Nyan neukalon. Óh lheueh nyan, "Wa auqada sirajan wa labisa jadidan, hasyarahullahu yaumal qiyamah ma'al firqatil ula minan nabiyyin wa kana fi a'la illiyyin." Allah, Allah, Allah. Peue neukheun lé Imam Ma'ruf Al-Khurukhi, salah sidroe aulia Allah Subhanahu wa Taala? Peue geukheun? Sibeurangkasoe meulé-lé peuteubiet makanan bak uroe geutanyoe peurayeuk uroe lahé Nabi, baca seujarah lahé Nabi, takumpolkan rakan-rakan, syedara-syedara, taundang bandum pajoh khanduri mulod. Óh lheueh nyan, tapeuhu lampu di meulasah, tameulike. Nyoe, ayo, atas salah sidroe aulia Allah nyang kheun. Ureuëng nyan geubangkét lé Allah Taala uroe kiamat singoh beuseurta peureuté-peureuté nyang sangat utama daripada peureuté nabi-nabi. Ureuëng nyan geubangkét lé Allah dalam golongan, Masya Allah. Wa kana fi a'la illiyyin, dan ureuëng nyan geupeuduek lé Allah Taala bak syeuruga nyang paleng tinggi bersama-sama deungon nabi-nabi. Allah, Allah, Allah. Nyai, meunyoe kubaca habéh watée seumalam. Jai that-that, jai that-that, jai that-that. Hai. Geutanyoe ureuëng meuiman nyang na di Dayah Syarif dan sekitarnya. Lôn tuan rasa kaseb nyan sebagai hujah meuneumat nyoe na sunat peugöt khanduri mulod, tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Ka seb éh nan, hana peue tatamah lé. Geutanyoe kon ureuëng ungki sunnah Rasul. Geutanyoe kon ureuëng ungki, ha? Kon ureuëng ungki ata beutôi, insya Allah. Mak, nyoe nyang paleng teumakot teulom nan teupeue? Nyoe nyang paleng teumakot teulom, nyan hai. Gampông-gampông nyang gohlom na Wahabi akan dikirém aneuëk-aneuëk muda Wahabi ganteng. Ijak meukawen ngon aneuëk droeneuh, jeulamé dum-dum nyang neupeugah ibayeue. Nyan program permanen. Tamong lam gampông, meukawen ngon aneuëk droeneuh. Phon-phon ilée peungaroh keuluwarga, óh lheueh nyan peungaroh tokoh-tokoh masyarakat. Dudoe-dudoe meulasah dikuasai lé awaknyan, masjid dikuasai lé awaknyan. Nyoe jaga beugét, nyoe jaga beugét program. Maka, lôn tuan peuingat sigoe teuk bak bansa Aceh nyang na di Seuramoe Meukah, di Gampông Balai Tunong, Dayah Syarif, akidah Ahlussunnah wal Jamaah di Aceh harga mati. Ingat, nyoe salah saboh peunghancur akidah uroe nyoe nyang teungoh ibeudôh. Nyang keudua, deungoe lom. Nyoe lôn hana treb malam nyoe lôn dong. Lôn malam nyoe hana treb lôn dong, karena hana istirahat, hana istirahat lé tiep malam. Nyoe peugah haba nyang peunteng-peunteng mantong malam nyoe. Nyang keudua, uroe nyoe geutanyoe di Indonesia, Syiah-Syiah ka membludak. Di saat Menteri Agama Lukmanul Hakim sudah mengeluarkan undang-undang, Syiah adalah legal di Indonesia, Syiah ka jeuet udeb di Indonesia, bebas aktivitas dan dilindungi oleh undang-undang. Uroe nyoe Syiah ka ipeugét rapat ubé-bé raya ipat di Jakarta, ka na puluhan juta. Awaknyan ka ireugam boh soh, ka dimeujanji Indonesia 2021 disuriahkan. Deungoe beugét, nyoe na bukti, na bukti bak ulôn tuan. Geutanyoe Indonesia 2021 disuriahkan. Mungken geutanyoe han ék tapeuseulamat Indonesia. Aceh dong beukong. Aceh ka jeuet peusiab droe. Lawan supaya Aceh bék teumasok dari salah saboh daerah di Republik Indonesia nyang keumah disuriahkan oleh Syiah. Hai. Pat di Suriah mak meutuwah. Teungoh lintueng cot ban u langét Ahlussunnah wal Jamaah. Teungoh itot masjid-masjid Ahlussunnah wal Jamaah. Ureuëng nyang meunan cit pesantren-pesantren Ahlussunnah wal Jamaah mak meutuwah teungoh itot. Ulama-ulama Ahlussunnah wal Jamaah teungoh ipoh i Suriah. Buet sawa, buet Syiah, buet Syiah. Maka, uroe nyoe lôn tuan bi thée bak droeneuh, Syiah bék seumpat jitamong keunoe u Aceh, bék seumpat jiduek sinoe di Aceh. Ka, nyang keulhée, mak, informasi peunteng nyang lôn tuan keuneuk peutrok bak droeneuh malam nyoe, mak meutuwah abu nyang beureubahagia. Geutanyoe, mak, nyan hai. Nyan sinyak nyang na dikeue droeneuh ka na, nyan sinyak nyang peureute-peureute 15 boh 100 nyoe ka na, nyoe ka na. Ka na, ka na, ka na. Nyan hai, nyan hai. Seuhubungan deungon tanda-tanda ka geubri thée lé Allah Subhanahu wa Taala bansigom donya, insya Allah, mubék na halangan sapeue, nyan aneuk manyak nyoe generasi teurakhir bak adat. Bak adat, bak adat, bak adat, generasi teurakhir. Insya Allah, lheueh awaknyan hana lé generasi mak meutuwah, ka abéh, watée ka abéh. Nyoe Allah teungoh geubri thée bansigom donya. Kareuna kafé-kafé bansaboh donya ka ibeudôh keuneuk peuhanco umat Islam bansigom donya, Allah Taala juga geutegur, geutegur lé Allah, "Eh, kon kah nyang beukuasa, kon kah, kon kah. Lôn nyang beukuasa," seolah-olah meunan kheun Allah, seolah-olah meunan kheun Allah. Nyang keujeuet hai? Nyoe teungoh gam gum, am um, kham kum bansaboh donya. Malam baroe pat geumpa nyang paleng hayeue, paleng dahsyat, nan tupat, nan tupat, nan tupat? Hah? Filipina ka geuyok-yok lé Allah Taala. Karab 8 skala Richter. Filipina, Filipina. Nyoe ban saboh donya hana keucuali. Tanyoe Indonesia cit hana peue tapeugah lé. Maluku tiep uroe, Maluku tiep uroe, siuroe dua goe, siuroe sigoe. Hana pré. Bahkan diprediksi Maluku salah saboh pulau nyang paleng awal gadôh dari Republik Indonesia. Hôi jak Teungku, mungken italeuem lé laôt. Allah, Allah. Hai. Palu ban lheueh. Lombok ban lheueh. I geutanyoe Aceh pih ka padum goe geuyok-yok lam 2 buleuen nyoe, nan thèe, nan thèe, nan thèe? Hah? Padum alam nyang ka u likot, poh di tengah peut sigoe grak. Gruk. Ka nyoe? Óh lheueh nyan poh 4 lewat 15, dua goe grak teuk. Grak, grak, grak. Lhèe goe. Nan thèe. Allah, Allah, Allah. Banda Aceh. Banda Aceh 5 koma sekian skala Richter. Ban lheueh geuyok-yok lé Allah cit dalam buleuen nyoe baroe saban. Simeulue, Simeulue padum goe ka? Aceh Teungah, Takengon, Takengon padum goe ka? Óh lheueh nyan lom, Calang, Sabang, Sabang. Padum goe ka lam 2 buleuen nyoe? Mak, mak. Nyan nan teupeue peue, nan teupeue peue makna, nan teupeue. Hah? Peungumuman ka geupeugah lé Allah. Wahai hamba Lôn, peusiab droe bacut sapo. Kareuna nyoe watèe ka trok, nyang gohlom taubat ka jeuet mulai taubat daripada segala dosa. Ini, nyang gohlom qadha seumayang nyang ka tinggai ka jeuet mulai qadha. Nyang gohlom qadha puasa nyang ka tinggai ka jeuet mulai qadha. Nyang gohlom idong bom sabah bak jaroe berzikir kepada Allah, peudong bom sabah bak jaroe, berzikirlah, berzikirlah, supaya geutanyoe ngon geupeuseulamat lé Allah. Ya, hai? Na laén raya that ka teudong ikeu geutanyoe, ipreh geutanyoe na treb lé, insya Allah. Allah, Allah. Baca, baca, baca. Nan deungoe peungumuman bak Google. Prediksi BMKG, peue nyoe, peue kon, wallahu alam, tapi awaknyan prediksi-prediksi. Nya hai. Aceh na geumpa sigoe teuk ikeue geutanyoe 9 koma sekian skala Richter, rab 10. Allah, Allah, Allah. Hai. Han meuteumé teubiet bak rumoh batée abon teupeu. Nyang yub rumoh batée han meuteumé teubiet. Nyoe kan peutakot, kan peutakot, dah hana peureulée teumakot. Nyoe informasi lôn tuan peutroe bak droeneuh, hana peureulée teumakot, hana peureulée teumakot. Bék sampai deungon haba malam nyoe, deungon dakwah malam nyoe, droeneuh tuwoe sinoe teuk kacok pajée sak lam tah ya éh lam geureupoh manok. Hana peureulée, hana peureulée, hana peureulée. Ajai ka lheueh geupeuteuntée lé Allah, teumpat maté ka lheueh geupeuteuntée lé Allah, cara maté ka lheueh geupeuteuntée lé Allah. Beutôi? Maka hana peureulée teumakot. Hana peureulée teumakot. Teuma keupeue cit jak peugah Teungku meunyoe bék teumakot? Lôn peugah nyoe cuman tujuan untuk ngon tateumé peusiab droe ateueh bacut sapo. Peusiab amai. Adak nyoe teukeudi tawoe meusigoe-sigoe ngon rumoh woe bak Allah geutanyoe meukhôb ateueh tanoh. Geutanyoe ka lheueh tataubat, amai keubajikan ka lheueh tapeusaho, ibadat ka sah. Bahkan kadang-kadang watée tawoe yub rumoh ureuëng saho ngon geutanyoe hai, bom sabah bak jaroe watée limeue lé aneuëk. Watée limeue puing-puing rumoh lé aneuëk imita geutanyoe, bom sabah bak jaroe watée teungoh tameudzikir tawoe bak Allah. Na seunang, na seunang. Allah, Allah, nyoe tujuan. Ya hai. Hana treb lé mak meutuwah, insya Allah. Geutanyoe akan saban nasib deungon ubena umat Islam ban sigom donya. Janji Rasulullah hana meuleset, hanjeuet meuleset. Pakon? Karena nyoe adalah sebab besar untuk pembaiatan Imam Mahdi di Masjidil Haram di binéh Ka'bah, toe makam Ibrahim. Hana geubaiat Imam Mahdi di Masjidil Haram, sigohlom umat Muhammad ban sigom donya mandum saban rasa nada, saban seungsara, diilanya ai sinoe, diilanya ai sideh. Nyang keujeuet teumasok tanyoe Indonesia, mak. Ka trok watée ka toe that-that. Nyoe geutanyoe keuneuk linteung cot ban u langét. Insya Allah bék na halangan sapeue. Ya hai, di samping deungon bala-bala Allah, ngon gempa dan sebagainya, geutanyoe juga keuneuk prang lagée nanggroe gob. Pakiban teungoh i Suriah, pakiban teungoh i Palestina, pakiban teungoh di nanggroe Afghanistan, ipat ka meulayi lom. Afghanistan ka meulayi lom. Trok bak aneuk manyak ka mat beudé. Hai. Na neueu lawét nyoe beurita di Afghanistan, nan kalon beurita lawét nyoe Afghanistan, nan, na. Hana ka nyoe, hana sinyal keunoe pane teupeu-teupeu. Hai. Aneuk manyak ubé noe ka gulam beudé di Afghanistan lom, ka gulam beudé. Ka meulayi lom. Neueu. Óh lheueh nyan lom hai. Syedara geutanyoe ipat, umat Islam di Uighur Cina, teungoh iték-ték dumpok sie mak meutuwah lé komunis. Di Rohingya lom, Rohingya Myanmar. Allah, Allah. Padum malam nyang ka u likot barô ban trok saboh bot teuk u Lhokseumawe, 84 droe leubeh kureueng saboh bot. Allah, Allah, Allah. Keubeutulan neupeuseulamat ulée Allah lewat laôt geulingkeue, trok keudeh u Lhokseumawe lom. Pat pih umat Islam teungoh iték-ték dumpok sie, siuroe saboh keucamatan iték rumoh umat Islam mak meutuwah di Rohingya. Geutanyoe di Indonesia hana treb lé, ka toe cit, ka toe, ka toe. Nyoe uroe nyoe aman, singoh gohlom teuntée apa? Ingat, nyoe uroe nyoe aman, singoh gohlom teuntée. Meunyoe meunurot ileumé kleb-kleb lôn, meunyoe meunurot ileumé kleb-kleb lôn, insya Allah bék na halangan sapeue Indonesia pemilu 2019 nyoe ka cot bak u langét. Piléh presiden kali nyoe mak meutuwah, insya Allah bak adat lôn tuan kalon tanda-tanda, lôn tuan kalon tanda-tanda. Hai? Han meuteumeung bileueng suara insya Allah. Gohlom tateusoe soe meunang, ha? Gohlom tateusoe peungumuman, gohlom peugah peungumuman soe meunang, ha? Ka kaam kaum, keureupam keureupum, keureutam keureutum, insya Allah. Ha? Man pakri ék neuteubak meunan Teungku? Ya hai? Uroe nyoe Republik Indonesia mak meutuwah ka dikuasai lé PKI. Mandum ka dimat lé PKI. Mungken adak peumeurintah Republik Indonesia uroe nyoe pih ka ramé awaknyan mak meutuwah ngon ureuëng nyang göt-göt. Neukalon. Uroe nyoe Habib-Habib ipat di Pulau Jawa, Jakarta mak meutuwah, teungoh itiyeub-tiyeub, teungoh imita cara keuneuk that lam peunjara. Ubena ustad-ustad keuneuk that lam peunjara. Ustad Zulkifli MA Padang mak meutuwah, ka padum goe dihôi lé Bareskrim di Jakarta. Gara-gara seuréng tateuoh-teuoh PKI bak panggong dakwah, ka ihôi dipareksa, ikeuneuk tamong, ipeutamong lam peunjara. Habib Bahar mungken nyoe keuneuk tamong lam peunjara. Ya hai, Ustad Gus Nur, salah sidroe ulama Allah mak meutuwah di Sulawesi Tengah, juga ka dalam ancaman tamong peunjara. Ustad Alfian Tanjung ka lam peunjara. Habib Rizieq cit meuguwoe hanjeuet ipat di Arab Saudi. Payah wéh mak meutuwah, meunyoe hana geuwéh akan ditembak maté. Nyoe supo program peue tanda Indonesia ka lam jaroe PKI. Maka uroe nyoe aneuk-aneuk cucoe PKI nyang na di Indonesia thon 65, mandum ka beudôh, mandum ka beuôt jaroe, mandum ka reugam boh soh, mandum ka beusuara, "Kami bangga jadi anak PKI. Kami sudah siap sekian puluh juta di Indonesia untuk menghancurkan Islam Indonesia dalam waktu dekat." Punggong bak saboh punggong. Nyoe malam nyoe mak meutuwah lôn bi thèe bak droeneuh, geutanyoe Aceh bijéh pahlawan. Siap lawan PKI? Siap lawan PKI? Aceh insya Allah deungon keujadian kali nyoe akan merdeka dari Republik Indonesia. Beutôi? Insya Allah. Man pakon beurani that keu awaknyan uroe nyoe? Gara-gara ureuëng bantu ramé that keu Indonesia. Dari luwa nanggroe mak meutuwah, ka ipeutamong keunoe Indonesia meuruk-uruk, baik legal adakala ilegal. Siapa mereka? Cina-Cina komunis, alasan tenaga kerja, ka peutamong keunoe Indonesia karab ratusan juta. Masya Allah. Awaknyan mandum mak meutuwah watée pareksa ka lheueh ikot latihan teuntra di Cina. Ban-ban nyoe lôn tuan deungoe informasi na ipeutamong seunjata dari Raja Salman uroe nyoe Raja Arab Saudi, insya Allah raja terakhir mak meutuwah beuneuteupeu lé droeneuh. Nyan hai, keunan Raja Salman uroe nyoe Raja Arab Saudi, nyan raja keu sineulheueh insya Allah di Arab Saudi. Óh lheueh nyan hana lé aneuëk Abdul Aziz bin Saud nyang jeuet keu raja. Hana lé cucoe Abdul Aziz bin Saud nyang jeuet keu raja. Ha, langsong pembaiatan Imam Mahdi, insya Allah. Teubukti Teungku, hadis Rasulullah lôn tuan kalon saboh, sangkai kab siku, peue neukheun lé Nabi, "Sayaqtatilu inda kanzikum salasah, kulluhum ibnu khalifah." Seulagi akan jimupoh-poh kheun Nabi, aneuëk cucoe raja gata singoh di akhé masa. Nyan makna gata disinan keu ureuëng Arab maksud Nabi. Ban lhée droe nyan aneuëk cucoe raja. Meusidroe han jeuet lé keu raja óh lheueh nyan kheun Nabi. Óh lheueh nyan, langsong nyang meumimpin umat lôn seuluroh dunia kheun Nabi, aneuëk cucoe lôn dari Tuan Fatimah. Namanya seperti namaku, kata Rasulullah. Nama ayahnya seperti ayahku. Dia dijuluki dengan Al-Mahdi. Nyan neukalon. Hai, nyoe ngon kon sikalon inoe lôn tuan tuléh sinoe. Nyoe dakwah malam nyoe dakwah singkat, ringkas dan padat. Ho ka, ho ka, ho ka. Sipedol ho. Neusikalon, nyan hai. Peue hadis Nabi nyan nyoe keu Raja Salman nyoe uroe nyoe peue kon? Nyan inoe neukalon. Nyang jeuet keu raja di Arab Saudi uroe nyoe Raja Salman. Raja Salman na adék mantong dua. Saboh ka meuninggai 3 minggu nyang ka u likot ka geuwoe bak Allah. Nyang peurtama, Mukrim. Nyang keudua, Talal. Nyan hai, nyoe Talal ka geuwoe bak Allah lam 3 minggu nyang ka u likot, leubeh kureueng. Nan teupeue, nan teupeue, nan teupeue. Ah? Hana sinyal jih, ah? Talal ka geuwoe bak Allah, tinggai sidroe teuk, adék Raja Salman, Mukrim. Ha, tapi Mukrim ka padum goe geubri naseuhat lé Raja Salman. Gara-gara Mukrim ka ipangkée lé Amerika Serikat. Mukrim ka itarek lé Amerika Serikat. Jadi geubri naseuhat lé Raja Salman ka padum goe, hana geudeungoe Mukrim, teutab geupeutoe droe keudeh u Amerika Serikat. Maka Mukrim ka geuceue nan lé Raja Salman han jeuet lé keu raja. Apabila meuninggai Raja Salman, Mukrim tidak lagi boleh jadi raja. Karena pakon? Karena menurut Raja Salman, apabila Mukrim jadi raja, maka Arab Saudi akan dikuasai lé Amerika Serikat. Maka han geubri lé jeuet keu raja Mukrim. Soe cit nyang ka lheueh geulantik jeuet keu raja lé Raja Salman sithon nyang ka u likot, dua droe cucoe Abdul Aziz bin Saud. Nyang peurtama, Muhammad bin Salman, aneuëk droe Raja Salman. Nyang keudua, Muhammad bin Naif, aneuëk aduen ngon aneuëk abang. Bak bintéh keurajeuen meutuléh saboh undang-undang geutuléh lé Abu Syik baroe jih, "Seulama aneuëk-aneuëk lôn mantong udeb, jangan coba-coba cucu melangkahi menjadi raja." Nyan bak bintéh keurajeuen meutuléh ubé raya, han jeuet sampôh, han jeuet li. Nyan undang-undang geupeugah lé Abu Syik, yaitu Abdul Aziz bin Saud. Ka, hai, hai. Umu Raja Salman 87 ka leubeh kureueng. 2 thon nyang ka u likot lôn tuan baca 87. Meunyoe peue 87 lom. Karab 90. Raja Salman uroe nyoe ka lheueh lam tika ngon ateueh jalan. Raja Salman ka ikuran lé peunyakét. Udeb Raja Salman uroe nyoe ka udeb ngon batre. Muphom, muphom, muphom. Ya hai, ya hai. Oh, bak Allah, Raja Salman, nyoe pat nyang jeuet keu raja, cucoe Abdul Aziz bin Saud. Nyang ka lheueh geulantik lé Raja Salman sithon nyang ka u likot, inonton lé ubena neugara-neugara seuluruh dunia. Hai, hai. Mukrim geutem, nyoe ék geutem, tidak akan menerima. Mukrim mungken woe keulayi keupada Undang-Undang Dasar Abu Syik peugét baroe jih. Han geutem. Meunyoe meunan, nyoe akan teujadi paké keureupam-keureupum. Beutôi? Beutôi? Uroe nyoe kan ka mulai beureutoh bom sigoe-goe di Arab Saudi, bahkan di sekitar istana kerajaan ka mulai beureutoh bom sigoe-goe. Allah, Allah, Allah. Nyang keujeuet siap-siap. Mampeue tanda teungku nyoe? Karena geutanyoe hana treb lé mak meutuwah geuneuk cok basot lé Allah Taala seucara seureuntak. Padum treb teuk, nan tudum, padum treb teuk, nan tudum. Ngieng saboh hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Peue neukheun lé Nabi dalam saboh hadis riwayat Abu Daud, "Umu umat lôn seumeunjak lôn geuangkat lé Allah meunjadi rasul, sampoe umat lôn wafeuet seureuntak deungon tanda kiamat nyang rayeuk nyang keutujoh, di sisi Allah hanya satu hari saja," kata Rasulullah. Bak Allah cuman siuroe khong, kheun Nabi. Óh lheueh geukheun nyan Nabi geutikui. Ubena sahabat dikeue mandum seungab. Hana treb keumudian ulée Nabi geupeubeudoh keulayi geusambong beu teuk. Keumudian Allah menambah setengah hari lagi untuk umatku. Semoga umatku tidak menjadi lemah dengan tambahan tersebut. Mak, Allah Taala geubri watée keu geutanyoe umat Muhammad, geumeujanji lé Nabi, siuroe siteungoh bak Allah. Bak Allah siuroe siteungoh. Siuroe bak Allah padum thon talingkeue i donya, padum thon talingkeue. I donya padum thon siuroe bak Allah. Siribée. Soe peugah? Droe geuh seundiri Allah. Lam Quran. Buka surat As-Sajadah ayat 5. Bismillahirrahmanirrahim. Yudabbirul amra minas sama'i ilal ardi tsumma ya'ruju ilaihi fi yaumin kana miqdaruhu alfa sanah mimma ta'uddun. Siuroe bak Allah, tabileueng lé geutanyoe i donya nyoe 1000 thon. Hai, siuroe singoh di akhirat taéh lam neuraka 1000 thon idôk. Nyoe beutingat, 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 supaya ngon teuhah dada bacut. Beuka, Nabi bunoe geupeugah siuroe siteungoh sama deungon 1500 thon umu umat Muhammad udeb donya sampoe geutanyoe wafeuet seureuntak deungon tanda kiamat nyang rayeuk nyang keutujoh. Toh tanda kiamat nyang rayeuk nyang keutujoh? Allah peulheueh angén di nanggroe Yaman. Geuboh nan angén nyan Rihul Maut, angén peunjeumput. Nyan angén nyan jak seutôt umat Muhammad ban saboh donya. Nyang mantong mukmin seujati, nyang gohlom seutôt dajeu buta siblah, nyang gohlom seutôt si munafék, nyang gohlom seutôt si Jokowi. Si Jokowi. Leupah kheun. Tapi walaupun leupah kheun, tapi beutôi nyang meuteupeue. Walaupun leupah kheun, nyoe. Nyang ka seutôt-seutôt awaknyan han lé maté ngon angén nyan. Geukubah lé Allah. Keupeue geukubah? Ureuëng nyan ngon geupeunonton lé Allah Taala keuturonan ureuëng nyan geupeunonton lé Allah haru-hara kiamat nyang sangat dahsyat. Muphom? Muphom? Geutanyoe hana geubi eu lé Allah Taala haru-hara kiamat. Maté umat Islam, umat Muhammad masa donya nyang mukmin seujati, nyan gohlom kiamat. Bèk pike-pike ka kiamat, gohlom. 40 thon keumudian lam saboh riwayat, barô kiamat. Nyan lam saboh riwayat. Nyan neukalon. Hai. 1500 thon umu geutanyoe geukeubah lé Allah Taala mak meutuwah umat Muhammad. Hai, hai. Malam nyoe tasikira siat tan soe kira-kira barokon. Nyan hai. Padum treb ka geutanyoe ka tamudeb 'et uroe nyoe dan padum treb teuk tinggai ukeue. Muphom, muphom, muphom. Tasikira ngon thon Hijri, thon Hijriah. Hai. Thon Hijriah 'et uroe nyoe padum ka, thon Hijriah Nabi, thon Hijrah Nabi 'et uroe nyoe padum ka. 1440 Hijri. Bapeuen tuléh lôn miyueb that, nyoe pakai kopiah kutreun lôn miyueb barô jeuet kutuléh. Man payah kuduek. Hai, ya hai. 1440 Hijriah ka 'et uroe nyoe. Nyan pat phon geumulai kira sampoe dumnan jumlah. Mulai dari Nabi hijrah dari Mekah u umu umat Muhammad sampoe wafeuet seurentak ka disinan phon kira geupeugah Nabi lam hadis bunoe. Pat cit phon kira, semenjak aku diangkat menjadi rasul. Meunyoe semenjak aku diangkat menjadi rasul, Nabi lheueh geuangkat menjadi rasul oleh Allah, hana langsong hijrah u Madinah, tinggai di Mekah 13 thon. Meunyoe meunan, 1440 tamah 13 teuk ilée, supaya ngon tatudum padum thon ka umat Muhammad dimudeb donya 'et uroe nyoe. 1440 tamah 13 sama dengan Hai. 1453. Umat Muhammad nyang ka udeb di donya 'et uroe nyoe, 1453 thon ka. Padum thon teuk sisa ukeue tinggai? Ngon geunab 1500. Ngon geunab 1500 padum thon teuk? 47 thon teuk mak meutuwah tinggai sisa umu geutanyoe. Allahu Akbar. Hai, hai. Nyan hai. Nyan aneuk droe nyang ban-ban lahé nyang mantong umu 2 lhée thon lam bangke mak mantong imiet ipiep nen. Nyan hai. Iteumeung ma aneuk miet lom mak meutuwah nyan. Meuteumeung ma aneuk miet lom mak nyan. Hana lé watée ka abéh bak adat, bak adat ka abéh watée neubi lé Allah. Maka bék mayang. Hana lé faedah uroe nyoe pungo keu donya. Hana peue lé uroe nyoe tampake sabe keudroe-droe bak gara-gara tieb 100 juta, bak gara-gara tieb 1 miliar. Watée ka abéh. Watée tinggai bacut teuk. 47 thon teuk tinggai mak meutuwah umu umat Muhammad ukeue. Maka ka jeuet taubat, ka jeuet taubat. Nyang keujeuet hai, peuseulamat. Nyoe peuseulamat generasi. Nyoe beujeuet keu ureuëng muprang dua uroe teuk, beujeuet keu teuntra Allah dua uroe teuk. Nyoe aneuk-aneuk geutanyoe uroe nyoe, generasi geutanyoe uroe nyoe, beubeutôi-beutôi beujeuet keu teuntra Imam Mahdi. Bék jeuet keu teuntra dajeue. Nyoe uroe nyoe teungoh diusaha lé komunis-komunis, kafé-kafé, ubena generasi-generasi Islam beujeuet keu teuntra dajeue. Nyoe teungoh diusaha lagée raya. Teungoh ikab igoe dipét mata. Bermacam cara. Termasuk wabil khusus untuk Aceh. Hai. Nyoe aneuk maya nyoe meuhana hana beutôi tajaga, abéh, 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 reuloh, anco. Mandum jeuet keu ureuëng ikot dajeue. Pakon meunan Teungku peugah? Hai. Uroe nyoe sabu-sabu mak meutuwah alat nyang paleng efektif nyang teungoh meurajalela bansigom Aceh. Dikirém lé Cina komunis dari Cina langsong keunoe u Aceh mak meutuwah, rot laôt dikirém. Sabu-sabu nyang ka trok keunoe u Aceh 'et uroe nyoe ka seb dikonsumsi lé 3/4 aneuk muda seuluruh Aceh. Masya Allah, hai mak meutuwah, ho nyang takalon rata gampông uroe nyoe ban saboh Aceh. Dum ka aneuk muda ka abéh héng tangkurak, ka abéh peugah haba ngon jeuneurop pageue. Mak meutuwah, dum ban saboh Aceh, mulai binéh laôt sampoe bak teungoh glé krek-krok, gampông nyang gohlom tamong apui listrik ka meubeuludak sabu-sabu mak meutuwah. Dan sabu-sabu nyang ikirém keunoe u Aceh sabu-sabu nyang sangat murah mak eu. Sabu-sabu subsidi. Jeuet peubloe 20 ribée, 25 ribée sabu-sabu di Aceh. Hana propinsi di Indonesia nyoe nyang jeuet peubloe sabu-sabu 20 ribée, 25 ribée trok di Aceh, trok Aceh. Paki mak meutuwah. Dum geutanyoe ma, geutanyoe ayah ka lheueh tamat aneuk, dua boh sapo tan tajaga aneuk, dum habéh bumang, habéh pungo, sabu-sabu paki. Nyan sabu-sabu nyang ikirém keunoe u Aceh lom nyang paleng hayeue, sabu-sabu nyang ka lheueh ijampu deungon flaka. Langsong lôn tuan teurimong informasi, nyan hai. Lôn teulipon syedara-syedara geutanyoe ureuëng Aceh nyang na di Malaysia, nyang na di Thailand, nyang na di Singapura, nyang na di Australia. Lôn teulipon mak meutuwah, lôn tanyong bah sabu-sabu, "Mak, mandum awaknyan di sideh diteupeue sabu-sabu nyang dikirém keunoe u Aceh, sabu-sabu ka lheueh ijampu deungon flaka." Bèk lé na tom deungoe flaka nyan, na tom deungoe? Hah? Siap-siap, siap-siap. Peue teuma teuma teungku flaka nyan? Nyan hai. Bahan seutelan tangkurak aneuk geutanyoe lam sabu-sabu ka iplè. Nyan aneuk geutanyoe ateueh nama nyang ka lheueh keunong sabu-sabu nyan. Walau bajèe seutedi watèe uroe, sipatu meukilat, jih duek lam keudè kupi peugah haba ngon-ngon normal waras takalon hana pungo lagèe nyoe rupa. Nyan aneuk manyak nyan ipeukleb, iseutel deungon flaka bunoe hai. Deungon benda flaka bunoe nyang ka lheueh ijampu lam sabu-sabu bunoe. Iseutel pikeran aneuk geutanyoe. Watèe ikleb, watèe isaloh, aneuk manyak nyan ma ipoh. Na tom deungoe lawét nyoe aneuk poh ma meusaboh Aceh? Na tom deungoe? Hai. Keujadian ipat i Bireuen. Keujadian ipat i Aceh Utara mak meutuwah. Di Idi, padub uroe nyang ka u likot, padub sibuleuen nyang ka u, sibuleuen teungoh leubeh kureueng nyang ka u likot. Hai. Ma teungoh geuseumayang ma eu, nyan. Nyan teungoh geuseumayang, teungoh geudong keu barat. Ngon ié mata meuléng-léng bak geupike keu aneuk. Mak, nyan hai lam tika musala. Balok limong-limong bak curok takue mak meutuwah. Lam tika musala ma woe bak Allah. Allah, Allah, Allah. Hana soe peugah aneuk manyak nyan sigohlom ipoh ma aneuk manyak ka pungo, hana soe peugah, hana soe peugah. Barô ureuëng teupeue ka pungo pajan, nyan keuh watèe ipoh ma barô teupeue ka pungo ureuëng. Na galak aneuk keunong sabu-sabu? Meuhana galak, jaga aneuk meutuwah, jaga aneuk meutuwah. Nyan hai. Nyan deungon flaka nyan watèe saloh mak meutuwah yah itak. Nyan deungon flaka nyan watèe saloh mak meutuwah teungku ipoh. Hana meurusan lé ngon agama. Nyoe meulasah ka lagak-lagak. Uroe nyoe teungoh meulomba-lomba di Aceh peugöt meulasah, peugöt meuseujid. Meuseujid juga ubé-bé raya ka cukôp lagak-lagak di Aceh. Kareuna Aceh teungoh rô péng uroe nyoe, Aceh teungoh rô péng. Meunyoe asoe nanggroe generasi penerus ukeue hana tajaga tapeujroh, nyoe mandum jeuet keu ureuëng peubloe seumeujid, 200 ureuëng peubloe meulasah. Deungoe beugöt, deungoe beugöt. Cina ka ipeusiap péng ratusan triliun. Keupeue? Ikeuneuk bloe meuseujid-meuseujid nyang na di Aceh, meulasah-meulasah nyang na di Aceh. Bèk lé payah peugöt teupekong, bèk lé payah peugöt gereja. Nyoe pun teupeue? Bak soe ibloe? Nyan teusoe bak soe ibloe, nyan teusoe, nyan teusoe. Ya hai? Nyang peureté-peureté nyang ka keunong sabu-sabu uroe nyoe, awaknyan 200 jeuet keu keuchik. Beutôi? Beutôi? Awaknyan jeuet keu keuchik. Bahkan nyang jeuet keu keuchik 200 lam gampông, agen, agen, agen. Soe piléh agen sabu-sabu jeuet keu keuchik 200 lam gampông? Peureté sabu-sabu lam gampông ka ramé jih, ka ramé jih ngon tanyoe nyang hana keunong. Geutanyoe nyang hana keunong sabu-sabu ngon nyang keunong sabu-sabu, ka paleng ramé nyang keunong sabu-sabu lam gampông. Keuneulheueh watée piléh geuchik, ata awaknyan piléh nyang terpilih. Beutôi, beutôi. Bék lé ikab siku nyoe, ikab lam ulée, ikab, ikab. Ureuëng tuha gampông dua uroe teuk mak meutuah, peureuté-peureuté nyang ka lheueh peureunah héng tangkurak duek keu ureuëng tuha gampông dua uroe teuk. Ka abéh. Imum lasah dua uroe teuk, peureuté-peureuté nyang pakat seumayang keu timu sigoe-goe. Hai droe hana jeulaih lé. Tanyoe angkat laén bitan. Ka nyoe. Lam gampông generasi nyang jak beuo pesantren bitan. Adak na jak beuo pesantren 2 thon, 3 thon, oleh nyang ka woe gampông. Hana meusaboh nyang jeuet keu ulama, hana meusaboh nyang jeuet keu teungku nyang ka meu-15 thon. Paki. Hai. Ipeubloe seumeujid lé awaknyan teungoh. Hah? Uroe nyoe watée teungoh lôn peugah, jangkoe lam pikeran droeneuh, leubeh-leubeh nyoe daerah ureuëng deungoe. Oh, alah. Meuteupeue deungoe, tan peue lé peugah teungku, nyoe, nyoe. Nyoe, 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 nyoe. Lagée nyan timbul tanda tanya, ya kan? Nyoe, nyoe. Ubena haba lôn nyang ka u likot mandum kon peugah ata nyang ka u likot beuh. Kon ata nyang ka u likot peugah, mandum ata ukeue peugah beuh. Beutingat. Nyoe kon pujoe droe, kon pujoe droe. Lôn meulindong bak Allah Taala daripada buhak. Lôn meulindong bak Allah Taala daripada teukabo. Lôn meulindong bak Allah Taala daripada ujub. Tapi meunyoe ubena ureuëng nyang deungoe haba ulôn tuan mulai 10 thon nyang ka u likot, mandum peugah ata ukeue. Hana lôn peugah ata u likot, mandum ata ukeue. Ata ukeue mandum lôn peugah. Watée teungoh lôn peugah, mandum ureuëng maséh-maséh, peue peugah teungku nyan. Bahkan masalah kristenisasi lôn tuan hambo-hambo beurujih kon, na rakan lôn tuan di kantô MPU sidroe, geuduek meukeue-keue ngon ulôn peue kheun bak saboh uroe. Teungku, droeneuh sang lawét nyoe bak dakwah le that leubeh peugah ka, le that leupah peugah ka. Kiban leupah peugah lôn kheun. Kristenisasi Aceh nyan hana peue neuk peugah, han teujadi. Ureuëng Aceh ureuëng fanatik agama, walaupun hana seumayang, agama maté cit. Nyang keu nyan, ilôn lôn anggô-anggô, oh, nyoe cit lôn peugah. Nyoe cit. Hana lôn, hana mata-mata, hana mata-mata. 4 thon keumudian, lheueh lôn peugah haba nyan, lheueh geubanteung nyan, barô geujak keulayi geujak mengaku teungku. Nyoe lagée droen peugah. Watée ka ibaca data, kana? Ka ibaca data. Lé soe? Mantan pendeta nyang tamong Islam, jih jak hambo keumudian. Dudoe ka jak hambo lé jih. Soe nan, soe nan? Gusti Ilham Ramadhani. Mantan pendeta. Watée jak hambo lé jih, data-data ibaca mandum. Kabupaten nyoe padum ka, kabupaten jéh padum ka, di sinoe dumna ka, ban saboh Aceh dumna ka. Barô teuglong hana teubiet nafah sirab teungoh jeuem. Nyoe goh? Nyan Jokowi ngon ka lheueh peugah ilôn jeuet jameun. Na teuingat, na teuingat. Gohlom jeuet keu presiden. Watée mantong kampanye-kampanye, peue kukheun, nan teupeue, nan teupeue, nan teupeue. Meunyoe teupiléh Jokowi nyan keu presiden di Republik Indonesia, nyan musibah terbesar untuk Republik Indonesia beuh. Bak panggong lôn tahu. Watée nyan hana soe droe lom jeuet jih presiden. Meunyoe teungku, laju lorot kai drop ku. Ka kadang cit malam nyoe keuteuleuh lôn dakwah bak droeneuh, ulée kai drop ku. Mang kupeue peugah teungku meunyoe teupeue drop, kupeugah cit meuti-tapak han kuatrét lé. Kumaté kutem. Han kuatrét, han kuatrét, nyoe rhém mata kuteugah dong, hai dong lé, hai dong, hai dong. Mana ya tamong penjara teungku, penjara. Ka sithon ka u likot lakée tamong. Bék lé takeu lam penjara, lam jeurat, ha? Lam jeurat ridha keu tamong demi peutheun agama Allah, demi peuseulamat Islam di bumoe Aceh. Beutôi? Lam jeurat ridha keu tamong, bék lé takeu lam penjara, lam jeurat ridha keu tamong. Maka han kuatrét. Ha, ka lheueh kupeuingat baroe jih, meunyoe nyan teupiléh keu presiden, Indonesia malapetaka besar beuh. Nyang uroe nyoe peurasa cok pajoh lieh. Nyan pajoh bacut sapo, pajoh, pajoh, pajoh. Ah. Nyan neukalon. Nyoe meunan cit. Nyan hai, nyoe meunan cit. Atau keue peugah, atau keue peugah. Boh jok, boh peulangan. Watée trok, taboh nan. Insya Allah. Nyan hai. Ijak Cina-Cina kaya keunoe imé péng ratusan triliun keunoe u Aceh dua uroe teuk, ikalon meuseujid lagak-lagak that. Jak meurumpok ngon Pak Geuchik. "Halo, Pak Geuchik, apa kabar?" "Ya, kabar baiklah," kheun Pak Geuchik. "Itu masjid udah bagus banget ya, Pak Geuchik?" "Iyalah. Tapi," kheun Pak Geuchik, "kasihan juga masjid itu." "Kenapa, Pak Geuchik?" "Banyak kosong di belakang, yang terisi cuma tiga saf, empat saf. Orang tua kami dulu terlanjur membuat masjid terlalu besar. Hana geuteungoh lé keuadaan generasi ukeue ka hana lé item jak u meuseujid." "Berarti Pak Geuchik, ada ide, ada saran dari saya." "Apa?" "Jual aja itu masjid, bikin lain yang kecil aja, ubé paih lhée boh saf. Nyan meuseujid bloe mantong." "Ék na ureuëng bloe?" Langsong tanyong Pak Geuchik, "Ék na ureuëng bloe?" "Eh, nyan meuseujid droeneuh ka na péng 3 triliun." Preuek teukeujot Pak Geuchik, 3 triliun. Hantom deungoe beureukan péng 3 triliun. 3 triliun, preuek teukeujot Pak Geuchik. Geutanyong bak, geutanyong sikat, "Padum, padum?" "3 triliun, oh, 3 triliun." Geutanyong bak sekdes, "Sekdes, dumna ilée péng 3 triliun nyan?" I sekdes pih hana soe-soe jih, teuma hantom deungoe, "Padum boh na 3 triliun nyan?" kheun sekdes. Itu'ot kepala, ketua panitia, ketua pemuda. "Ai, meunyoe 3 triliun nyan tapeubloe seumeujid, lheueh tabagi saboh KK 3 miliar sapo, mantong leubeh péng. Nyan keuh péng leubeh nyan tapeugöt meuseujid ubé-bé paih mantong, tanyoe ubé-bé tek, ubé na ureuëng jak mantong." Uroe nyoe kan takalon ureuëng ka abéh pungo keu péng dum deumi péng, iman item peubloe. Beutôi. Uroe nyoe kan ka takalon ureuëng dum deumi péng, jih kalangkawan munafék, hana masalah. Ka iteupeue lé ureuëng bansigom Aceh, gara-gara péng jih kalangkawan munafék, hana masalah. Nyang peunteng péng. Peue lom singoh? Eh, peue lom singoh? Nyoe neuci punyuem-punyuem haba lôn uroe nyoe, neuci punyuem-punyuem, neupunyuem-punyuem nyoe peue kon. Maka, hana cara laén uroe nyoe untuk peuseulamat generasi ukeue, supaya bék jeuet keu generasi peubloe seumeujid, bék jeuet keu generasi peubloe meulasah. Yai, jak jok pesantren, jak jok u dayah. Nyoe dayah-dayah ban saboh Aceh nyang rayeuk-rayeuk lôn tuan kalon han lôt lé. Tanda-tanda aneuëk keuneuk peuseulamat oleh Allah Subhanahu wa Taala, aneuëk-aneuëk nyang beutôi-beutôi keuneuk jeuet keu teuntra Imam Mahdi dua uroe teuk, mandum ka lam dayah. Dayah Samalanga padum boh nyang rayeuk-rayeuk? Limong boh nyang rayeuk-rayeuk dayah Samalanga, bak limong boh han lôt lé. Aneuëk miet ka payah éh ateueh balée, ka payah éh lam seumeujid han lôt lé bilék. Allah! Neujak u Kuta Krueng, bak Abu Kuta. Inong agam juga aneuëk miet han lôt lé bilék. Neusijak keudeh u Tumin, Blang Bladeh, han lôt lé bilék inong agam. Neusijak u Panton Labu, u Lhok Nibong, han lôt lé bilék. Neusijak u Teulimum, neusijak u Ulée Titi bak Abu Athaillah, han lôt lé bilék. Man saboh Aceh neucéh raon, dayah rayeuk han lôt lé bilék. Aneuëk miet jak beuet ka meubludak. Pakon? Aneuëk nyang keuneuk peuseulamat oleh Allah, geusah lam até ma, geusah lam até yah. Jak jok aneuëk meutuwah u pesantren. Meunyo hana kajok pesantren, han seulamat lam gampông meutuwah eu. Glah 6 SD ka ipeurasa sabu-sabu lé aduen-aduen nyang ka pungo. Beutôi? Bék mayang uroe nyoe, bék mayang, maka bék biarkan aneuëk meuwat-wat di gampông, jak jok u dayah. Atawa meuhai neujok u dayah rayeuk, u dayah jiôh. Nyan dayah toe-toe peupeunoh. Dah, hai? Nyoe dayah toe-toe peupeunoh ngon aneuëk. Aneuëk miet ijak sikula beudôh dari dayah. Woe sikula lam dayah. Woe u rumoh jak pajoh ubu mantong. Óh lheueh nyan tiep laju lom keudeh lam dayah. Demi untuk tapeuseulamat generasi. Nyan neukalon. Maka mak, nyoe uroe nyoe, meunyoe biet awak nyoe hana neupeuseulamat, nyoe bom waktu nyang akan meuledak ukeue di Aceh. Bom waktu. Peue jeuet lôn tuan peugah lagée nyan? Eh hai. Eh, gob teungoh hana piôh iseurang. Gob teungoh hana piôh. Maka meunyoe hana beutôi benteng neupeugah keu aneuëk meutuwah nyoe, dong beukong. Dan apabila na aneuëk saboh lam rumoh hana neujok beuet, nyan desya paleng rayeuk, Dan deungon gara-gara nyan Allah neulom malapetaka nyang paleng rayeuk beuh. Ingat. Teubukti, Rasulullah neukheun lam saboh hadis, "Lam ajid zamban a'zama min jahli ahlihi. La yalqallaha ahadun yaumal qiyamah bizambin a'zama min jahli ahlihi." Hana peureunah lôn teumeung saboh dosa nyang paleng rayeuk, kheun Nabi, leubeh rayeuk daripada dosa jahé keuluwarga, jahé aneuëk, jahé peurumoh. Deungoe beugét, nyan dosa teubeusa geupeugah lé Rasulullah. Ureuëng nyang na keuluwarga nyang jahé hana iéleumé, nyan ureuëng syiek jih, apabila maté, hana meurumpok ngon Allah Taala, neupeugah lé Nabi. Nyan ureuëng nyan hana meurumpok ngon Allah. Beurarti, mak, mak, ureuëng nyang na keuluwarga nyang jahé hana glah fardhu ain geuteuk jak jok jak beuet, apabila ma woe bak Allah, apabila yah woe bak Allah, ma ngon yah nyan hanjeuet kheun geuwoe bak Allah. Ho cit, payah kheun geuwoe lam nuraka. Pakon payah kheun woe lam nuraka, Teungku? Kareuna ureuëng nyan hana meurumpok ngon Allah Taala. Muphom, muphom, muphom? Hai. Nyang meurumpok ngon Allah peue lam nuraka, peue lam syeuruga? Hah? Nyang meurumpok-meurumpok ngon Allah peue lam nuraka, peue lam syeuruga? Nyang ngon lheueh teuseujud kana, lheueh seujud, geuyue seujud dua goe lé Allah Taala, barô beudôh, barô geupeuleumah droe keu Allah. Keuleuzatan nyang luar biasa nyang gohlom peureunah tateumeung rasa di donya seumeu udeb. Nyan uroe nyan tateumeung keuleuzatan nyang paleng dahsyat, keuleuzatan kalon Allah Taala. Pat nyan, peue lam syeuruga, peue lam nuraka? Lam syeuruga. Hai, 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 euk. Meunyoe ma ngon yah na aneuëk nyang jahé hana glah fardhu ain di donya tamong lam nuraka, meuteumé eu Allah? Hana. Maka, bék neubiarkan aneuëk jahé. Meunan cit droe nyang tuha-tuha, supaya ngon neutuoh jaga generasi, jak beuet droe ilée leubeh awai. Nyoe majeulis taklim di meulasah, peupunoh, peupunoh mak meutuwah. Meunan cit abu-abu, beudôh jak beuet, supaya ngon tatuoh peuseulamat generasi. Andai kata Allah Taala geucok pulang geutanyoe hana treb lé dalam watée nyang paleng dekat nyoe, maka mak, mak, insya Allah, nyan hai, Gampông Balée Dayah Syarif, meucahaya-cahaya mak meutuwah, ipo keudeh u langét. Nyan neukalon. Ka, inong agam. Inong agam. Hai. Nyang inong-inong peue nan teupeue lawét nyoe teungoh keujadian di Banda Aceh? Na nyang jak kuliah lawét nyoe, na nyang jak kuliah Banda nyoe, nah, nah. Oh, ya Allah. Mak. Keureuteng, oh, ateueh ulée, watée takalon ka ada keujadian di Banda Aceh ni, inong-inong, peureuté-peureuté siswi-siswi tu. Mahasiswi peue keuh? Ya hai. Aceh mak meutuwah hana lé maruah. Presiden Turki Erdogan nyang hak droe na geucanangkan saboh program untuk Aceh nyang paleng hebat. Peue? Reuncana Erdogan, dalam waktu dekat, Aceh geuneuk peugét pusat persatuan umat Islam se-Asia Tenggara. Aceh geuneuk peugét, Aceh. Ubena tokoh-tokoh Islam se-Asia Tenggara geuneuk peusaho lé Erdogan keunoe u Aceh. Nan baca beurita nyan. Nyoe nyang gura peue-peue nyang lôn peugah sapeue dan teupeue, nyoe keuh nyang keunoe hék, nyang keunoe hék. Hai, hai. Neuci baca bak Google. Beurita Turki. Aceh geuneuk peugét teumpat kumpul tokoh-tokoh Islam se-Asia Tenggara. Tapi, deungon gara-gara na ipo bak beurita sigoe rôn, aneuëk-aneuëk dara di Aceh Ka abéh jeuet keu lonte, dan lonte teumahal adalah lonte Aceh. Maka Erdogan ka geuulak keulai haba nyan, hana jadeh lé geupeugah. Na malée, na malée, na malée, na malée. Na malée ya. Keunan beurita sigoe uroe nyan. Masalah lonte Aceh, na beurita uroe nyan. Kiban beurita lonte di Banda, kiban di Meulaboh, kiban di Lhok. Beutôi. Allah, Allah. Maka mak, nyan nyang inong juga jok pesantren, bék muwoe-woe lam gampông. Gli teuh nyoe HP, ubé-bé raya sapo dum bak jaroe. Nyan aneuk droeneuh poh 3 malam, poh 2 malam gohlom éh lam kama. Nyan patéh, ci sigoe, neuci teubak sigoe. Nyan, neujeubak sigoe. Lheueh tamong lam kama, ya éh, peuseungab droe siat. Droe bék lé éh teungeut, droe bék lé éh teungeut. Ha, meulikot na siteungoh jeuem keumudian, neupeuhah pintoe bacut-bacut, neuci tamong dalam kama. Peue na éh ka peue gohlom? Gohlom. Gohlom di éh. Mandum teungoh lalée hai. Nyan teungoh lalée ngon HP. Deungon cukéh-cukéh nyan mak meutuwah. Meunyoe bit hana tajok lam dayah mandum reuloh. Bandum reuloh. Leubeh-leubeh lôn tuan kalon mak, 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 nyan hai. Nyoe lôn lakée meu'ah. Tujuan untuk perbaiki, nyan hai. Na padum-padum droe nyang meusu kuturi watée jak u Burnun. Nyang dara-dara, kuturi, kuturi, nyan hai. Luweue watée tok, ya Tuhanku ya Allah, keutat, arat, padat, geunteut, mungkap-ungkap watée keuneuk teubiet. Awak daerah keunoe, man daerah laén hana na cit. Cuma karena malam nyoe lôn dakwah sinoe, awak sinoe lôn peugah. Beutôi. Meunyoe tadakwah palaén, palaén peugah. Hana peureulée dakwah sinoe peugah palaén, dakwah sinoe peugah awak sinoe. Oh, jak. Ilôn pat nyang lôn dakwah sinoe lôn peugah. Hana peugah-peugah awak palaén nyang mé keunoe. Nyan kalon. Awak droe sinoe peugah keudroe teuh. Nyoe, nyang meunan. Nyang meunan. Awak droeneuh hana peugah palaén lôn, hana peugah lôn palaén. Bak droeneuh peugah awak droeneuh. Bajée hai lôn kalon bajée tok ijak Burnun, keutat, arat, padat, dada dan tudung tilok seublah-blah na peue mé bak céng. Nyan peue tanda-tanda, Teungku? Nyan tanda-tanda aneuk manyak peupeunoh gampông ngon aneuk bajeueng. Kareuna luweue keutat bajée keutat nyan mak meutuwah, nyan peunyakét rayeuk beuneuteupeu. Ngon gara-gara pakaian nyan kheueh jahé kamoe agam paléh ureueng agam. Meuhana pakaian icok lagée nyan, pak ureueng agam han paléh. Bèk neupike peue. Nyoe até haba. Oh, pane nyoe meunan Teungku, meunyoe kon sideungoe. Ya, hai. Kamoe agam geupeugah lé Allah Taala 10 boh, bukan, 9 boh akai, saboh nafsu. Beutôi. Nyoe haba kitab, na lam kitab. Ureueng inong geupeugah lé Allah Taala 9 nafsu, saboh akai. Nyan kalon. Nyang keujeuet ureueng inong han jeuet duek keu peumimpin. Nyang ban, pakon hanco Republik Indonesia? Karena leumo inong paléh saboh, leumo inong jih. Nyang keujeuet hanco Indonesia, nyang keujeuet hanco Indonesia gara-gara leumo inong, leumo inong, leumo inong, leumo inong. Bèk nan turi leumo inong. Ah, kadang-kadang hana turi. Han jeuet ureueng inong jeuet keu peumimpin, pakon? Akai saboh, nafsu 9. Man 9 boh nafsu ureueng inong, najuah, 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 najuah. Najuah nafsu ureueng inong. Soe juah ngon rimueng? Bèk peugah-peugah juah rimueng. Juah rimueng watèe kab ureueng maté. Juah nafsu watèe kab ureueng lahé, nyang beda. Antara langèt ngon bumoe beda jiôh. Ka jeuet meunyoe teukeudi lahé nyang jroh-jroh neubri lé Allah, meunyoe lahé nyang bajeueng, göt. Na'udzubillah summa na'udzubillah. Nyang keujeuet hai? Nyang aneuk droeneuh tok luweue keutat bajèe keutat, nyan jak lam pasai. Han paléh ureueng agam. Bèk ilèe takheun meujabok ngon Abraham geureudôh seupôt nyang baleueh piep sabu-sabu. Ha? Sang teukeudi ngon teungku meujabok lagèe nyan icok pakaian, lagèe nyan ijak teukeudi ngon teungku meujabok. Ha? Teungku mumèt-mèt cit kupiah lakèe troh u yup. Bèk neupiké droen kiban pakaian nyan bahaya, bèk mayang, bèk mayang, sangat-sangat bahaya. Maka hai, uroe nyoe apabila na ma lam gampông, na ayah lam gampông, geukalon aneuk soe luweue keutat, bajèe keutat, ijak trok u Beureunuen, trok u Sigli, awak-awak bak saboh nyan, hana meurasa susah, hana meurasa geundah. Nyan ureueng tuha nyan, ureueng syiek nyan, insya Allah, deungon gara-gara pakaian aneuk nyan, asoe nuraka daiman abadan abadin. Hana teungoh-teungoh. Hana teungoh-teungoh, beutôi, hana teungoh-teungoh. Nyang keujeuet hai. Jameun-jameun barô jih na cit takalon sigoe-goe aneuk dara sôk luweue ureueng agam. Kon luweue keutat, jameun hana luweue keutat. Jameun luweue ureueng agam luweue rapit, nyan turi luweue rapit. Luweue raya pha. Nyo kan? Na isôk lé aneuk dara sigoe-goe. Luweue tuha duen isôk pajan, watèe jak u blang. Keupeue isôk luweue tuha duen watèe jak u blang? Ngat jeuet cuot bak aki bèk tamong lintah. Beutôi? Tapi apabila na aneuk dara lheueh geusôk luweue abang, luweue aduen nyang tuha nyan, geujak laju meukak-kak, geujak teubiet geujak u blang. Nyan ma ateueh rangkang sira geupèh-pèh rangkang, ma ka tuha geupèh-pèh rangkang geukeumeuciek sira geumoe. Hai dara, hai dara, kawa, kawa. Keumeuciek. Ha, ijisa aneuk tanyong bak ma, "Peue ma?" "Luweue ureueng agam. Tanyoe inong, inong tuha geupeugah lé Allah, tanyoe inong nyang luweue ureueng agam lasôk, malèe ateueh," kheun ma. Ijaweueb aneuk, "Ma, hanjeuet tasôk siat tajak u blang?" Geujaweueb lé ma, "Jeuet neuh. Syarat pinggang ija seulapeh teuk walau éh tuwoe taneuk meutuwah." Nyan kheun ma jameun, nyoe ma jameun, ma jameun pih ma jameun. Ha, pinggang ija seulapeh teuk walau éh tuwoe, barô teubiet. Meunyoe hana ka pinggang ija seulapeh teuk éh tuwoe, sihah bèk ka teubiet. Ha, meunyoe lagèe nyan ka teubiet meukak-kak ka jak u blang, nyoe ma keuh nyang icap lé ureueng gampông, ma keuh nyang icap lé ureueng mak meutuwah, lôn ureueng peulahé lonte gampông nyoe. Nyoe ma jameun, ma jameun. Ma inoe na lagèe nyan saboh. Watèe teubiet aneuk luweue keutat bajèe keutat, na geukeumeuciek likot geuhôi sira geumoe. Na, na, na. Pat takue. Nyang keujeuet hai, nyang keujeuet hai, hai, hai. Han takeujeuet peusalah laju aneuk meutuwah nyoe dum. Han takeujeuet peusalah jih. Pakon? Ma ngon ku dum ka idiot lam gampông. Dum ma lam gampông, dum yah lam gampông, gohlom siap ma aneuk, dum ka abéh jak ma aneuk. Gohlom geuteungoh peutimang aneuk, gohlom geuteungoh jaga aneuk, ka geujak ma aneuk. Ka geujak meurunoe ma aneuk ilèe, geujak meurunoe ilèe kiban cara lheueh tama aneuk, peue tanggong jaweueb. Nyoe kan, ma aneuk dum, ma aneuk aju, ma aneuk aju, meublaih bak sapa ma aneuk. Watèe lheueh na aneuk, aneuk keudroe ih, ma keudroe ih, ku keudroe. Masya Allah, takalon keu keuadaan lam gampông, nyang agam-agam ka abéh muma, nyang inong-inong ka abéh hi lonte. Masya Allah. Maka mak, abu, aduen adoe syedara bandum asoe syeuruga. Nyoe ikhlaih that lôn tuan peugah bak droeneuh mak meutuwah, malam nyoe meunyoe na reuncana neukeuneuk peujroh agama Allah beu teuk, na sayang keu agama Allah, mari peuseulamat generasi nyang meutuwah nyoe. Jak jok jak beuet mak meutuwah inong dan agam. Tamat SD, bèk lé keubah lam gampông, langsong u pesantren. Insya Allah. Nyan hai. Lagèe sinyak Pak Geuchik. Nan kalon, nan deungoe bunoe, nan deungoe. Allah, Allah, hai, hai. Andai kata ban saboh gampông aneuk manyak geutanyoe lagèe nyan mandum neubi lé Allah. Na leupie dada deuh. Hah? Tapi hana tok meunyoe na dua droe, nyan pih meunyoe na, meunyoe na, meunyoe na. Aneuk han cit meusikan tan. Hai. Na saboh gampông lôn tuan jak dakwah hana treb ban mantong keujadian. Bèk lôn buat, bèk lôn tuan peugah gampông peue gampông, bèk, bèk. Hai. Aneuk miet watèe ék keunoe watèe baca Quran, ha? Saboh ayat barô ibaca, payah lôn jak lôn binéh panggong. Payah lôn jak lôn binéh panggong, lheueh sah ban manyak nyan. Neuk, ka treun keudeh neuk meutuwah. Sadaqallah, sadaqallah, sadaqallah neuk meutuwah, sadaqallah. Payah jak sah sadaqallah. Pakon Teungku? Ka saboh ayat dibaca, karab dua boh ayat dibaca, Bèk ilèe takheun saboh kalimat, saboh huruf hana beutôi. Man cuba neubayangkan, berarti saboh gampông nyang aneuk manyak ka geuanggap carông. Ha? Saboh gampông nyang aneuk manyak ka geuanggap carông. Paki, paki. Nyoe laén paki. Udu, udu, udu. Dumna hayeuet teuh. Meunan cit watèe geuyue ék meuseulaweuet, nyan nyang gura lom. Ha. Kepada adik kita, anak kita, Pulan bin Pulen, dipersilakan untuk berselawat kepada Nabi. Ha. Baik gagah deh. Ilôn lôn pike nyan ka na can bacut sang nyan, nyan nak nahi jangen. Trok ateueh panggong, kon seulaweuet kheun lagu cinta. Payah tawèh mak meutuwah, payah tawèh. Tapi kru seumangat, alhamdulillah. Deungon gara-gara di gampông droeneuh na aneuk ka lheueh neujok u pesantren, nyan ban keujadian bunoe ureueng baca Quran, lupi dada teuneubri lé Allah. Ha, leubeh-leubeh sebagai contoh teuladan aneuk droe nyang mulia Bapak Geuchik. Masya Allah. Berarti insya Allah mak, mudah-mudahan deungon beureukat dakwah malam nyoe saban-saban. Nyoe ulôn tuan mak meutuwah kan? Nyan hai, nyoe meunyo hana lôn jak-jak, nyoe hana lôn jak-jak lagèe nyoe. Nyoe hanjeuet dang seungab. Nyoe meunyo lôn dang seungab, nyang meunan, nyang meunan mapi-api, nyang meunan. Hana lé, hana lé. Lôn ka cukôp leumoh. Nyoe tiep malam hana pré, tiep malam hana pré meusi malam. Nyoe rencana keuneuk pré meudua malam. Ha? Teungoh lôn musyawarah deungon jadwal ukeue padum malam, lôn kirém ureueng laén. Teungoh lôn musyawarah ngon panitia. Hai lé, ka beutôi-beutôi ka leumoh. Nyoe keuneuk leubeh nyoe bit teupaksa. Habéh dakwah, habéh lôn-lôn. Beutôi-beutôi mak meutuwah. Mak, nyoe kheueh nyang peureulèe taglông gaki dalam tanoh uroe nyoe untuk tapeuseulamat agama Allah Subhanahu wa Taala di Republik Indonesia, leubeh-leubeh di Aceh. Kareuna pakon? Kareuna memang Aceh uroe nyoe cukôp that leumoh keu mak meutuwah. Ha, hana lé Seurambi Meukah Aceh. Maruah Seurambi Meukah hana lé. Pakon? Kareuna mak, ya hai. Undang-undang azan nyang geuteubiet lawét nyoe lé presiden nan teupeue? Hah? Undang-undang azan, ubena meuseujid ban saboh Indonesia, musala-musala, meulasah-meulasah ban saboh Indonesia, azan hanjeuet lé pakai mik. Apabila tapakai mik, suara hanjeuet lé leubeh rayeuk deuh ideungoe leubeh daripada lhèe boh rumoh, daripada ikeue seumeujid binéh seumeujid. Na gawat, na gawat, na gawat. Tapi hai, ureueng Aceh tan soe bantah, ureueng Aceh tan soe su'ot, tan soe lawan. Ubena peujabat-peujabat nyang na di Aceh mandum seungab blem-blom. Neueu maruah Aceh ka. Nyang hak droe jih, geutanyoe Aceh nyang paleng kreueh, geutanyoe Aceh nyang paleng teugas. Pakon? Gara-gara Aceh Seuramoe Meukah, Aceh nanggroe syariat nyang ka lheueh peureunah teken beusama deungon Republik Indonesia. Aceh nanggroe MoU, na Aceh nanggroe istimewa. Hai. Tapi nyang su'ot, nyang bantah, ipat gubernur Medan, ipat gubernur Sumatera nyang bantah. Tanyoe Aceh hana seungab blem-blom. Na malée ateueh. Nyang keujeuet hai, mari geutanyoe tuka generasi. Geutanyoe peugöt generasi uroe nyoe mak meutuwah sebagai generasi nyang peujroh Aceh ukeue. Insya Allah, mudah-mudahan deungon beureukat dakwah malam nyoe ka tateupeue peusiap droe bacut teusapo, walau haba le that tinggai malam nyoe, kareuna lôn tuan hana seuhat sagai-sagai lé, nyoe lôn tuan lakée meuáh beuraya that-that. Hadanallah wa iyyakum ajmain, leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meuáh. Lheueh jaroe tameudoa bacut. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, deungon beureukat kamoe peurayeuk uroe lahé Nabi Droeneuh, ya Allah, neubi beuseulamat kamoe nyoe bandum dari ubena haru-hara malapetaka, meunan cit fitnah deumi fitnah nyang ka teudong-dong dikeue kamoe, dipreh kamoe hana treb lé, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, deungon beureukat kamoe peurayeuk uroe lahé Nabi Droeneuh, ya Allah, neupeuseulamat, ya Allah, ubena generasi-generasi kamoe inong dan agam, ya Allah. Neubri, ya Allah, aneuëk-aneuëk muda kamoe di gampông nyoe dan sekitarnya, ureuëng Aceh wabil khusus, ya Allah, bék na meusaboh nyang anco pikeran deungon gara-gara sabu-sabu, ya Allah. Neupeuseulamat pikeran aneuëk muda kamoe, ya Allah, supaya ngon seulamat agama Droeneuh di Aceh nyoe, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neubri, ya Allah, aneuëk dara kamoe di gampông nyoe beu dipeulahé aneuëk-aneuëk nyang jroh mandum, ya Allah. Aneuëk-aneuëk nyang ék peutamong ma ngon ayah lam syeuruga Droeneuh, ya Allah. Bék na meusaboh aneuëk dara di gampông kamoe nyoe, ya Allah, nyang peulahé aneuëk hana ayah, ya Dzal Jalali wal Ikram. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neubri, ya Allah, bandum kamoe nyang na jak bak dakwah malam nyoe nyang seulamat sampoe akhé, beujeuet keu asoe syeuruga Droeneuh, ya Allah, disertai oleh syedara-syedara kamoe, ya Allah. Bék na meusaboh di antara kamoe nyoe nyang tamong lam neuraka Droeneuh, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neubri, ya Allah, apabila kamoe nyoe muwoe bak Droeneuh, ya Allah, deungon apapun keujadian dan keuadaan, neubi beuseulamat iman, ya Allah, beumeuteumeung kheun kalimah la ilaha illallah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neubri, ya Allah, bandum kamoe nyoe, ya Allah, nyang na di bumoe Seuramoe Meukah, neubri, ya Allah, lé Droeneuh beujeuet keu umat Muhammad nyang seujati, nyang bék meuteumeung eu haru-hara kiamat, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neukirém lé Droeneuh peumimpin keu kamoe Aceh, ya Allah, peumimpin nyang ék puwoe keulayi maruah Aceh lagée masa Iskandar Muda, ya Allah. Ya Allah, neukirém lé Droeneuh peumimpin keu kamoe Aceh nyang ék peuseulamat bansa Aceh dari propaganda PKI Jakarta, ya Allah. Ya Allah, neukirém lé Droeneuh peumimpin keu kamoe Aceh, peumimpin nyang ék peuseulamat bansa Aceh dari propaganda Uni Eropa.